Atu lio hi vawleicung harsatnak le lungretheihnak awlokchonnak tampi a um liopi si. A bik in cu chungah cun Kawlram chungah ummi biapi in a kan hnursuang i kan thinlung chungah fahnak nganpi a kan pek. Cu chungah cu pumpak pakhat cio kan i ven i pumpak pakhat cio kan ram le kan miphun caah kanmah le ti khawhnak lam in kan kal kha a biapi taktakmi cu a si. Cu chungah nihin ni ah Kawlram kong pakhatnak ah thawngpang kha kan van chim hna lai. Kawlram chungah cun i tukdohnak kha fakpi a chuak caah atu cu harsatnak nganpi kan tong ti kha zapi nih kan theih. Cu chungah nihin ni ah thawngpang ka theihmi pakhat cu ralhrang nih Pu Biak Mawi an thah ti kha ka theih. Ralhrang nih hin Pu Biak Mawi cu an thah ti kha atu lio ah thil cangmi kong ka chimphuannak kan nei hna lai. Sagaing ramṭhen i Kalay peng i Tambu khuami Pu Biak Mawi kum 54 cu ralhrang nih 2022 March thla ni sarih zinglei suimilam pakua ah le pahra karlak ah khan an thah tiah theih a si. Nini i an thahmi pa hi Pu Biak Mawi le a innchungkhar hna cu tu zinglei ah khan nihawi par ni tlang toh par in an um lio ah an kal lio ah cucu ralhrang cu khuachung ah an rak lut i Pu Biak Mawi cu a innchung nu hnulei in a kal lio ah ralhrang nih meithal in an kah i a paw ah kuan nih a hliam caah khuachung lam cungah a nunnak a liam tiah Pu Biak Mawi he hi a fanu fanu fapa pali a ngeimi si. A ruak cu thaizing ah vui a si lai ti kha theihmi cu a si. Cucu Piak, Pu Biak Muai hi atu bantuk hin lampi an kal pah i ralkap hna nih an hmuh i an kahmi kha a si. Zeiruang ka ti si ahcun atu lio i misual ralkap pawl hna nih pa an hmuhmi paoh hi an ral hna i cu an ral hna caah an thahmi kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Ni Kawlram chungah i kahdohnak fakpi a chuak i cu chungah mipi venghimtu ding ralkap pawl kha mipi lei i an ṭan caah mah mipi lei an ṭanmi pawl hna kha ralkap pawl hna nih an timi cu atu bantukin mipi kan hmuhmi hna paoh pa kha kah ding in makha an chuahmi kha a si. Cu pa paohpaoh thah ding le nawn ding in timhtuahnak an neihmi cu zei ruangah thlah an tuah kan ti si ahcun atu Kawlram chungah hin i thahnawnnak fakpi a chuak i misual ralkap pawl hna kha an kal umnak ah an him ti lo caah atu bantukin mipi ralkap kha an si tiah ruahnak dawmnak he an kahmi hna kha a si ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun atu bantukin mipi i ralrin taktak kha a herhmi cu a si. Pahnihnak, CDF Kanpalet le ralhrang pawl i kahdohnak kha ah ralhrang lei in minung paruk an thi timi kong kan vun chim hna lai. Nini ah Kawlram chung i kahdohnak Midway ramṭhen ah ramri ah khan ralhrang pawl hna cu hmunthum in i ṭhen in i kahnak March ni sarih ni ah um. CDF Kanpalet le he in a kap hna. Cu chungah cun Kawl ralkap le i captain pakhat i tel in minung paruk an thi. CDF Kanpalet nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. CDF Kanpalet hi atu lio i i kahdohnak ah biatak tein hma an lak i cucu i kahnak kha an kalpimi cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Nihin i Kawlram chungah i kahdohnak fakpi a chuak. Cu chungah cun mipi venghimtu hna nih hin biatak tein an doh ve hna kha a si. Cu mipi venghimtu hna nih biatak tein an doh ve hna. Cu chungah cun hliamhma a tuarmi zong kha ralkap pawl kha a thimi tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Cucaah cun misual ralkap pawl hna hi nikhat ah a thimi tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Paoh peng ah Misual ralkap pawl hna nih nufa hna an tlaihhremnak kong hna kan van chim hna lai. Nihin ni Kawlram chungah i tukdohnak le i kahnak kha fakpi a chuak. Cu fakpi a chuakmi chungah hitihin an ṭial. Kheti Media nih a ṭialmi cu Pomio ni ah Ingedong Caw Ingedong khua ah a kum kum 42 a simi mah AA Wing cu nihin ni Kawl ralkap pawl hna nih an sualpi. An sualpi i an sualpi khawh hnu ah an thah. Cu khawh hnu ah a fanu te kum thum a simi cu nam in an sam i an thah ve ti kha theihmi cu a si. Cu chungah cun nihin ni i kahdohnak tampi a chuak in i tuknak kha tampi a chuakmi khua chungah khan a si. Cucu anih ni ah a fa kum thum te tluk cu ralhrang nih nam in an thah. PDF panga meithal in mei in an khangh hna. Ngakchia pakua tel in an dihlak 29 ral ral hmai ah an chiah hman hna i an tlaih hna ti kha thawng kan theih. Miway ramṭhen ah hin Paoh peng timi i Ing Aidong timi khua ah hin kum 40 le kum khat a simi mah Daw AA Wing cu ralhrang nih an tlaihhrem hnu in a fanu te kum thum mi he khan an thah chihmi hna cu a si. Nihin ni Kawl ralkap pawl hna nih an tuahmi an thahmi hi zohchia hru kheng hru taktak in an tuahmi cu a si. Cucu nihin ni ah fano te a neimi zong zeihmanh kha an rel ti hna lo. Cun a fak lai maw a fak lai lo ti zong kha an ruat ti hna lo. Amah diriamnak in an hman kha a si. Cucaah cun atu lio i Kawl ralkap pawl hna nih nu tleihrem an hmanmi hi amah thazaang cahnak caah kan ṭih hna seh ti an ti caah atu bantuk hin nu pohpoh kha an tlaihhrem hna kha si ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio Kawl ralkap pawl hna nih mipi kha tlaih hna i ralphaw ah an chiah hna. Cu ralphaw an chiahmi cu zei ruang ah dah ralphaw ah an chiah hna kan ti si cun PDF pawl kha an ṭih hna caah atu bantuk ah ralphaw ah an chiahmi hna kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni Kawl ralkap pawl hna i kahdohnak Kazimpi ni i a ummi cu March thla niruk ah i kahdohnak kha a rak um. Cu i kahdohnak ah Phayangu khua ah i kahdohnak kha a ummi cu a si. Cu i kahdohnak ah March thla niruk ah i kahdohnak ah hin misual ralkap lei minung tampi an thi ti kha theih cu a si. Cu tampi a thimi chungah minung pahnih an nung in an tlaih hna ti kha theihmi cu a si. Cucu misual ralkap pawl hi atu i i kahdohnak ah PDF le CDF pawl hai hin PDF he an kah hna caah atu bantukin mi tampi kha an thah hna i minung pahnih kha an nung i an tlaih hna ti kha thawng kan theihmi cu a si. Kawl ralkap atu cu vanlawng hin cunglei in biatak tein hmakalnak kha an nei hna. Cu hmakalnak an neih tikah annih cu hriamnam ṭhaṭha le tlingte an neimi a si caah biatak tein tlangcungmi kha doh kha atu kha an i tim cuahmahmi cu a si. Cun atu i Siampi ne Siampi ne chungah a ummi cu Kawl ralkap le KNDF kha i kahdohnak kha fakpi a chuak. Cu i kahdohnak fakpi a chuakmi ah khan misual ralkap lei in mi tampi an nunnak a liam ti kha theihmi cu a si. Cun nihin ni Kawlram chungah i kahdohnak ah KNF, KNU, KIA pawl hna he i kahnak kha fakpi a chuak ti kha theihmi cu a si. Cu ko hnu ah Karenni State i police timi hmunhma ah khan i kahdohnak a um i cu kahdohnak ahcun MA1 le MA2, MA4, MA timi pawl hna hmang in cu pawl cu meithal zong kha tampi an lakpiak hna ti kha theih cu a si. Cu chungah KNDF nih a kah hna i atu bantuk misual ralkap pawl hna an hriamnam a lakpiakmi hna hi si tiah theih cu a si. Cu i kahdohnak ah a thimi hi ralkap hi 75 an si. Misual ralkap lei 75 an thah hna. Cu an hriamnam tampi an an tlaihpiak hna i a nung i minung pahnih an tlaih chih hna ti zong kha theih kan theihmi cu a si. Nitin in i kahdohnak fakpi a chuak i raltuknak fakpi in a chuak. Cu chungah cun atu bantukin misual ralkap pawl hna hi KNU, KNDF, KIA pawl hna nih biatak tein an doh hna i an tlaihmi hna, an thahmi hna kha si ti kha theihmi cu a si. Nihin ni i kahdohnak ah Hakha lei kong kan van chim hna lai. Kalaymyo in Hakha lei cu ralkap an kai i cucu Falam le Hakha karlak ah Falam le Kalaymyo karlak ah CNO, CNDF, CNA, CDF pawl nih rampi an rak bawh hna i maka chungah khan mi tampi kha ralkap kha an rak thah hna ti kha kan theih. An kah hna. Amalu zat cu an chimmi kha aa dang cio caah minung 40 reng lo timi an um, minung 30 hrawng timi an um. Mah le mah kha an kah hna i thimi kha an um ti kha kan theihmi cu a si. A video file te zong kha kan hmuh hna. Atu cu Hakha tluang tein an lut dih cang ti kha kan theih. Hakha tluang tein an lut dih. Hakha khuachung cu atu cu Kawl ralkap pawl motor in lampi ah lampi an kham hna i khuachung ah zongah an a chok hna ti kha theih cu a si. Hakha khuachung cu atu lio cu ralkap motor le ralkap lawng tein an khat i khuachung zongah minung i chok ngam si lo ti kha theihmi cu a si. Cucu nihin ni i Hakha khualipi cu khualipi pi control khawh ahcun control dih a si bantukin Hakha khualipi cu ralkap kut chungah a um ti kha nihin ni tiang ahcun an timi cu si. Nihin zongah tluang tein voikhat an kah hna pinah atu cu Hakha lei kha a hong kai i atu cu Hakha ah motor khat ṭhup in ralkap he hriamnam he hriamtling he an phan. Cucu zan zongah ralkap khuachung ah minung kha an chok ngam lo ti zong kha nihin ni ah thawng kan theih chihmi cu a si. Misual ralkap pawl hna atu cu kakip ah an vak hna i i kahdohnak kha a chuak timi kha kan theihmi cu a si. Tlangcung mi hi a bik in an kan ral. Tlangcung bik hi a bik i a kan ral tikah atu bantukin i kahdohnak ah a chuak pengmi kha a si ti kha theih cu a si. Misual ralkap pawl hna hi nihin dindawnnak pakhat hmanh nei loin atu lio ah khuachung ummi inn le lo le thilri vialte an hrawh pinah mi tlaihhrem in an vak. Salin Myo nih i kahdohnak ah misual ralkap pawl mi tampi an thi ti kha theih cu a si. Cu chungah cun misual ralkap pawl hna nih an lut i khuachung ah an kah dih hnu ah khuachung ah an lut i khuachung inn kha an khangh hna ti kha thawng theih cimi cu a si. Salin Myo nih i kahdohnak ah khuachung ah an lut hna i an lut i inn an khanghmi hi zeizat thla a si ti cu theih cu a si. Mah an khanghnak khua hi Than Thantaw khua ah a si. Cucu misual ralkap pawl hna an lut i nihin ni March thla ni sarih ah an lut i khuachung ah inn pawl kha an khangh hna i atu cu mipi kha kan zam caah inn hi zeizat thla an khangh hna ti hi kan thei kho lo ti kha an timi cu si. Cucaah cun misual ralkap pawl hna nih inn le lo an khanghmi le an duahmi hi khuachung ah ṭihnung taktak in mah i mi inn khang i a zuan hnawhmi um si ahcun kah bak ding ti kha atu cu a si tikah kan zoh ngam lonak kha a si ti kha an chimmi cu a si. Nitin in i kahdohnak i tuknak kha fakpi a chuak. Cun atu i Kawlram chungah February thla ah khan raltuknak kha a rak um. Cu nakin atu March thla ah hin raltuknak hi a sang chinchin lai ti kha atu cu zapi nih an theihmi kha a si. Cun atu i Kawlram chungah thil ei le, ei le din pawl, facang pawl man fak taktak an kai cang. A bik in chiti cu man a fak taktak ti kha kan theihmi cu si. Hakha zongah chiti hi man fak taktak in an zuar cang. Cun atu ah facang zong hi har taktak in kan um ti kha theihmi cu a si. Cu khawh hnu ah atu i Skyline i Thasimyo ni i a ummi pawl hna, Thasi i hriamnam aa tlaimi phungki pawl hna kha atu cu PDF pawl hna nih an kah hna ti kha theih cu a si. Atu cu phungki pawl hi meithal an pek hna i meithal kha an putter hna ti kha kan theihmi cu a si. Ralkap pawl nih an thluak an chuah i phungki pawl cu an kap ngam lai lo ti phunphai in atu cu hriamnam kha an beiter hna. Hriamnam kha an beiter hna i ralkap pawl hna nih mah kha hriamnam kha an pek hna i meithal kha i bei i mah ahcun thluak in khuate kip ah vah vahter hna i phungki pawl kha meithal i beiter cu khawh hnu thawng van thanh timi kha atu cu timhtuahnak kha an neih ti kha theih cu a si. Cu tikah PDF pawl hna nih phungki kha meithal in an kah hna ti kha si. Tampi an hliam. Cucu nihin ni ah Kawl ralkap thluak kha a si ti kha theihmi cu a si. Munging Munging ah i kahdohnak a um i Munging ah hin Kachin nih Munging myone ah i kahdohnak a um. Cuka ah cun i kahdohnak ummi chungah misual ralkap nih PDF minung pasarih an thah hna ti kha kan theihmi cu a si. Tu i Munging ah hin misual ralkap pawl hna hi an lut i cu chungah cun i kahdohnak kha a rak chuak. Cu i kahdohnak a chuakmi chungah ralkap lei nih hin PDF pawl hi minung pasarih an thah hna. Misual ralkap lei in minung pakul an thi ve ti kha theihmi cu a si. Cucu PDF pawl nih tin in i kahdohnak ah minung tampi an nunnak a liam. Zeiruangah raltuk si caah hin atu bantukin khatalei khatalei i kahnak a um caah hliamhma tuar le a thimi kan tamnak hi a si tiah KIA le nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. Atu PDF Kachin nih PDF i kahdohnak khan KIA nih lam a hruai hna i cu i kahdohnak kha ummi cu a si ti kha kan theihmi cu a si. Nitin i kahdohnak he a dih lo, i kahnak kha fakpi a chuak peng. Cucu nitin in kan theihmi si. Kazimpi nih Mewati le Leikakaw ah i kahdohnak kha a um. Cu ah i kahdohnak cu KNLA le atu ah PDF pawl i fonh in i kahdohnak kha a ummi cu a si. Cu chungah misual ralkap lei kha minung tampi an thi ti kha theih cu a si. A zat an ṭial lo, an thi ti tiang lawng kha an ṭial. Cu Kazimpi ne Mewati myone i Lekako myone ah i kahdohnak ah chungah khan khuate mi zong tampi an, an, an zaam ti kha theih cu a si. Khuate a zaammi pawl hna hi Zitoku khua ah minung tampi an zaam hna hi a si tiah KNLA le nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. Nitin i kahdohnak ah fakpi a chuak. Dimosu ah i kahdohnak a chuak. Kazinpi nih Dimosu i i kahdohnak ah hin kan van zoh hna lai. Nitin in i kahdohnak a chuak in misual ralkap pawl hna tampi thah an si in PDF pawl zong hliamhma a tuarmi an tampi ve ti kha kan theihmi cu a si. Kawlram hi nitin in i kahdohnak a chuak i mah i kahdohnak chungah mipi tampi hi nunnak a liam PDF pawl CDF pawl zong tampi kha an nunnak a liam. Zeiruang cu kan hriamnam nih a tlin lo caah pakhat mah ahcun anmah lei kha an ṭhawng ṭha deuh zong si kho. Sinain kanmah cu hnu kan tawn lai lo ti kha an timi cu a si. Kazimpi nih Dimosu nih ah i kahdohnak ah voi riat thengte a um. Cu voi riat thengte a ummi chungah misual ralkap lei in atu voi riat ummi ah hin March thla ni sarih zinglei sumlam paruk ah tluk ah khan i kahdohnak kha a um ti kha theih cu a si. Cu raltuknak chungah misual ralkap pawl hna hi i kahdohnak ah a um i chun nazi 12 zongah i kahdohnak kha a um ṭhan. Cu zanlei zongah i kahdohnak a um ṭhan. Cu chungah i kahdohnak ah misual ralkap pawl hi a thimi an tam ti kha theih cu a si. February thla i March thla tiangah i kahdohnak kha atu ah hi bantuk hin a ummi kha si ti kha theih cu a si. Misual ralkap pawl hi a thimi tampi an um ti zong kha an vun langhter chihmi cu a si. Cu chungah aa tumi pawl hna ralkap chungah aa tumi pawl hna hi an chim. Mah thla niruk ah aa tukmi pawl hi Dimosu i PDF pawl an si i cu chungah cun i kahdohnak chungah aa telmi pawl hi DMO, Local PDF, Loiko PDF, Phekhung PDF, Mube PDF, CTU, Nih Pingya Lezung timi pawl le cun mah hna group kha an dihlak in an i tel. Cu chungah aa telmi cu atu i February thla in March thla tiang hin voi 50 nakin tam deuh kan kap tiah Dimosu PDF nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. February thla ni 15 in nihin ni tiang kan kahnak ah hin voi 50 nakin tam kan kap ralkap kha tampi kan thah hna tiah nihin ni ah thawngthanhnak cu an van tuahmi cu a si. Misual ralkap pawl hna dohnak ding caah hin kanmah le kan ti khawhnak lam chuah in biatak te kan ṭang i kan dohmi hna a si. Cu chungah cun an sakhan then tampi kan luh hnawh ti kha nihin ni ah an van tar chimmi cu a si. Kachin nih Mungi Myone ah Nama khua ah i kahdohnak ah a chuak. Cu i kha a kahdohnak a chuakmi cu KIA le PDF i fonh in i kahdohnak kha a chuak ti kha an ti an timi cu a si. Cucu i kahdohnak kha zinglei suimilam pasarih in aa awt ti kha an ti. Cu chungah misual ralkap pawl hi tampi kan thah hna. Cu chungah an hriamnam zong kan lakpiak hna ta tiah KIA le nih hin thawngthanhnak kha an van tuahmi cu a si. Zeiruang kan kah hna ti si ahcun atu ah a dik lomi media, a dik lomi kan ram chungah an lut i an duh paoh an cawlcangh tikah atu bantukin kan dohmi hna hi a si tiah thawngthanhnak kha an tuahmi a si. Atu i Kachin nih Mungi Myone ah Nama khua i a ummi pawl hna ralkap pawl hna kha a hung lut. PDF hmunhma le KIA hmunhma ah an luh caah atu bantukin kan dohmi hna hi a si. Kanmah nih va kal in Kawl ralkap chungah hmunhma ah kan va lut i kan va doh bal hna lo tiah nihin ni ah KIA Buhmuci Nobu nih thawngthanhnak kha a tuahmi cu a si. Kannih cu kan hmunhma ti khan hmunhimnak, venghimnak kan tuah. Cucu i kahdohnak ah a chuak lengmang mi hi Kawl ralkap hi kanmah hmun ah an rak lut lengmang caah a si ti kha thawngthanhnak cu a van tuahmi cu a si. Cu vial cu Kawlram lei thawngpang kan thenh khawhmi siseh nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. US lei le Ukraine kong kan van chim hna lai. Atu ah US le Ukraine lei kong thawngpang cu a linsa chin lengmang. Atu cu biatak te i tuknak kha a kal.